Kur pho Cine Production pen kabonda pon audio senso nang pu lamarjan video album mohor ke nep kidam tang jakhong ni phai ingkoi ra ke thom arni pen pangcheng pon si jakhong ni phai ingkoi ra pli arni an mohor ke nep patang pon tang lo ili karbia khai ke khai kang thim binong lun to mo pen chenglok pinding sumpot choklim lason silang dam lo pulote mithanga khai ajutang jubat la pen mithang alam alun ke pareng verji aphan nona por pen nangan ke texer abang pa bang fiatum lam kanarjan kabonda pen mithanga khai ajutang ke pareng verji aphan cyclem pon bomlo la pen la puson ke klem pen nangan atum nongme ekewan pita do o khangjang lo lason si kurpho Cine Production pen kabonda pon audio senso nangpu lamarjan video album mohor kinep kedamtang jakhong ni phai ingkoira ke thomar ni pen ketang cheng jakhong ni phai ingkoira piar ni an mohor kinep patang kontang lo labangso mohor lamarjan silong chirapunjia longsi mohor nepdam lo labangso lamarjan along cheparjan bangku bikrom ko lokhirami hi lapen cheparjan bangphi lake kiraning tipiatum hello labangso lun ketok ati otkipi concept apen kilona bangke prasan kiso producer director bidor singh kiling choreographer dengyer so ronghangpi makeup artist crystal terangpi pen cleared up kiso pi dop pen editors bigs moirang like nono music amit rongpi mixing hemberi atum pen sikkedo an asai chipari deng ponro news report Karding Long Line